Aku balik kata kamu pegang dulu, ya sudah. Gol, gol. Iya, berakhir. 0. Terus dukung Laskar Wak.